tapas, playa, fiesta et sangria. Barcelone, c'est la ville aux 1000 visages et aux 1000 contrastes. À cheval entre mer et montagne, à cheval entre tradition et modernité, Barcelone, c'est une invitation au rêve et à la fête. Alors, benvingut à Barcelona. Ici, ça bouillonne et ça fourmille en permanence. Barcelone, c'est la capitale de la Catalogne. Mais c'est aussi, avec plus d'1 600 000 habitants, la deuxième ville d'Espagne, juste derrière Madrid. Depuis les Jeux Olympiques de 1992, la ville est devenue une capitale économique et culturelle de premier plan. Barcelone est à la pointe des tendances, art, design, mode. La ville se renouvelle sans cesse, mais sans jamais se prendre au sérieux. Entre la vieille ville gothique, les maisons ondulées de Gaudi, les plages de sable fin, les musées et la gentillesse des habitants, Barcelone devrait vous envoûter. Ambiance électrique, tendance catalane assurée. Hoy lo que te quiero yo decir, para decirte muchas cosas. Escúchame, cosa bella, Sabes que me vuelves loco. lo que yo siento por ti. Mami. Oye, mami, there we go. Tú ya sabes, dile que seguimos vacilando. Mami, ok. Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone tu piel dorada y morena. Ahora sí. Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone tu piel dorada y morena. Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone tu piel dorada y morena. Mamita loca, cosita linda, con ese cuerpo es que tú te ves divina. Cuando caminas tú me vuelves loco, quiero comerte muy poquito a poco. Sentada en la playa con esa boquita roja como el carmín, sigilosamente yo a ti me acercaba, tu aroma yo sentí, ante tu nombre me dijiste bella, esa es la realidad, tus ojos reflejan un mar de belleza, difícil de olvidar. Escúchame mami linda, hoy lo que te quiero yo decir, escúchame cosa bella,
sin ti no tiene sentido. Por eso te pido que vuelvas y simplemente quiero decirte que... Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone tu piel dorada y morena. Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone tu piel dorada y morena. Mamita loca, cosita linda, con ese cuerpo. Barcelone, c'est une ville méditerranéenne, une ville tournée vers la mer. Au Moyen-Âge, elle dominait le trafic commercial entre les Baléares, la Sicile et l'Italie. Aujourd'hui, Barcelone est le deuxième port commercial de la Méditerranée après Marseille. Et son littoral est une véritable zone de détente où il est agréable de flâner, de bronzer et de se restaurer. Escúchame, mami linda. Hace tiempo que te ando buscando Hoy lo que te quiero yo decir. para decirte muchas cosas. Escúchame, cosa bella. Sabes que me vuelves loco, Lo que yo siento por ti. mami. Quiero rayos de sol y ver cómo se pone. Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone tu piel dorada y morena. Mamita loca, cosita linda, con ese cuerpo es que tú te ves divina. Cuando caminas tú me vuelves loco. Quiero comerte muy poquito a poco. Bueno, mami. Mende, there we go. Dale, okay. Yes, you're the Superman. You got to move it, baby, jelly dang dang. Whoa, whoa. You got to move it, baby, jelly dang dang. Yeah, yeah, yeah. If I see your body, That's right. grooving on the floor. If I see your body, I scream it out for more. Come on. Baby, let me tell you, Tell her. you and I can be. Baby, let me hold you, Oh, yeah. hold you close to me. Here we go. You got to please her. I know, I know, I know. You got to tease her. I do, I do, I do. You got to show her. I show you right now. You got to feel her. I feel you, girl, 'cause I am no Superman, but I do the best I can. I am no Superman. Oh no, oh no. La Barceloneta, c'est la petite Barcelone, un quartier en bord de mer avec des plages de sable fin qui s'étendent à perte de vue. Un quartier traditionnel où vivaient les pêcheurs et les dockers au XVIIIe siècle. Avec les travaux d'aménagement des Jeux Olympiques en 1992, ce quartier, très populaire, a connu une véritable métamorphose. Les habitants peu fortunés ont été chassés par les promoteurs immobiliers et beaucoup de chiringuitos, ces restaurants buvettes où les touristes et les Barcelonais venaient déguster de la paella et de la zarzuela, ont été détruits à gros coups de pelleteuse. Il faut aller dans le centre de la Barceloneta pour retrouver l'atmosphère d'antan. Le centre de la Barceloneta a toujours des allures de quartier populaire. Amas de ruelles alambiquées, vieux bars de quartier et délicieux restaurants de fruits de mer que l'on appelle les mariscos. Ici, le linge couvre encore les balcons et les vieux n'hésitent pas à sortir leurs chaises dans les petites rues ou sur les placettes pour observer les passants. On pourrait presque dire que la Barceloneta, c'est un peu l'âme populaire de Barcelone. Enfin, ce qu'il en reste. La Catalogne cultive aussi son autonomie en mettant en avant sa langue officielle, le catalan. Ici,
Ici, on parle catalan dans les administrations, à l'école, à l'université. Il y a même des journaux et des télés en catalan. D'ailleurs, si vous voulez faire plaisir aux Catalans, plutôt que de leur parler en espagnol, essayez quelques mots de catalan. Ils apprécieront l'effort. Enfin, rassurez-vous, presque tous les Catalans parlent les langues étrangères, donc l'espagnol. Même si certains Catalans prennent un malin plaisir à faire semblant de ne pas vous comprendre, histoire de bien rappeler qu'ici, la langue officielle, c'est le catalan. Et oui, l'autonomie est souvent accompagnée de son alter ego, le chauvinisme. Lo que te canto, lo que tú escuchas, como te quiero, nunca, nunca me olvides. Quiero decirte, vente conmigo, quiéreme mucho, por amor te lo pido. Oh, tú vas a soñar, se te va a pegar. Tú vas a soñar. El Port Vell, c'est le vieux port, le rendez-vous des Barcelonais qui viennent s'y balader, bercés par le vent marin ou profiter de nombreuses terrasses de café. Alors, après le farniente, n'oubliez pas de visiter le musée maritime et l'aquarium, 2 endroits qui valent vraiment le détour. Le musée maritime est un must en la matière et devrait plaire aux plus jeunes. Il a été installé sur les anciens chantiers navals de Barcelone, dans des hangars où jusqu'au XVIIIe siècle, on construisait les galères qui sillonnaient les mers. Sí, pues espérate que abre la puerta. ¿Eh? Sea, Sex and Sun. Eh oui, Barcelone, ce n'est pas que l'architecture, l'histoire ou la culture, non. Barcelone, c'est aussi la ville de la nuit, la ville de la fiesta. Ici, les nuits sont chaudes, très chaudes. Barcelone, c'est le repère de tous les noctambules. Alors, aficionados des nuits branchées, vous ne serez pas déçus. Car Barcelone by Night, c'est un hommage à la fiesta. Après une bonne journée de visite, l'heure est venue de vous perdre dans les folles nuits barcelonaises. Attention, la soirée ne fait que commencer. Le projet de Cerda est une réponse aux problèmes rencontrés par les habitants du centre-ville. À cette époque, les Barcelonais se plaignaient beaucoup car les rues étaient sales, engorgées et surtout les conditions d'hygiène étaient médiocres. Pour pallier toutes ces difficultés, Cerda va créer un quartier quasi géométrique. Le principe,
proposer des îlots d'habitation carrés et mettre à chaque intersection une placette. Tout le quartier de Cerda est ainsi à angle droit, avec de larges avenues qui peuvent faire jusqu'à 50 mètres de large. Regardez un plan de Barcelone, vous allez tout de suite comprendre. Cuando me miras me siento especial. Cuando me abrazas quiero desmayar. Dices que soy un regalo ideal, que siempre serás leal. Tengo la suerte en mí. Es increíble cómo sucedió, y tu adoración por mí se despertó. Con seguridad podré garantizar que ya no habrá que buscar. Tengo la suerte en mí. Me hace sentir una mujer que no amo jamás. Tengo la suerte en mí por encontrarte en mi camino con facilidad. Tanta suerte en mí, mucha suerte es la que tengo. Debe ser el perfume que usas o el agua con la que te bañas, pero cada cosita que haces a mí me parece una hazaña. Me besaste esa noche cual si fuera el único día de tu boca. Cada vez que me acuerdo yo siento en mi pecho el peso de una roca. Son tus ojos marrones, tú esa abeja verdosa, es tu cara de niño y esa risa nerviosa. I'm addicted to you, porque es un vicio tu piel. Baby, I'm addicted to you. Quiero que te dejes querer. I'm addicted to you, porque es un vicio tu piel. Baby, I'm addicted to you. Quiero que te dejes querer. Por el puro placer de explotar, ahora sí me llevo la corriente. Ya no puedo dormir ni comer como lo hace la gente decente. Tu recuerdo has quedado así como un broche prendido a mi almohada, y tú en cambio que tienes memoria de pez no te acuerdas de nada. Son tus manos de hombre y el olor de tu espalda, los que no tienen nombre, lo logró tu mirada. I'm addicted to you, porque es un vicio tu piel. Baby, I'm addicted to you. Quiero que te dejes querer. I'm addicted to you, porque es un vicio tu piel. Baby, I'm addicted to you. Quiero que te dejes querer.
tudo preparado, vem que o Greg é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vamos nessa. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Que hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você. Se você me olhar, vou querer te pegar e depois namorar. Curtição que hoje vai rolar. Gata, me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar. Come up back, I'm grinding, grinding. Girl, just give me that thing, come make we set this. I'm gonna get this, I'm gonna wet this. Let's get reckless, make this night be the best trip. If I'm a set list, cannot forget this. Just take this girl and flex this, boom flick. Wanna pull and bless this. We not bet this girl, just let this energy come shock like electric. Yeah. Music, them can't refuse it. Y'all choose it, y'all groove it, and we a make them shake them booties. All of me do this, all of me rudies. In a dance hall, we a make these movies. International party animal. Let me tell you about who this do this. Best believe. Latino
caiga el eco del club. Everybody, everybody, I wanna hear you say. ¿Cómo estás, mi amor? Bien elegido esta noche. ¿Cómo estás, mi amor? Qué bueno este beat. ¿Cómo estás, mi amor? Te quiero para mí. ¿Cómo estás, mi amor? Mi amor. Vous avez le temps de vous préparer et de vous mettre sur votre 31, car ici, on ne dîne pas avant 22h. Un petit creux? Alors pourquoi ne pas commencer par quelques tapas? Au choix, calamar, sardines marinées, à moins que vous ne préfériez un jambon serrano ou un morceau de boudin noir. Le tout arrosé de quelques verres de vino tinto, rosado ou blanco. Votre montre indique déjà 23h, alors il est temps de passer aux choses sérieuses et de se mettre vraiment à table. Au menu, pan con tomaca, du pain grillé frotté de tomates, d'huile d'olive, d'ail et de sel, suivi d'une dorade en croûte de sel ou d'arroz à la catalana, cette sorte de paella typiquement barcelonaise. Un bain de soleil dans votre assiette. Mama, let me in, we can push up. Everybody, ain't no stopping. Hopping, moving, popping. I get what I want when I want it. Make your move, girl. Ha ha. Hopping, jumping, moving, popping. ¿Cómo estás, mi amor? Donde sea que estés. Hopping, jumping, moving, popping. De Miami a Ibiza, de New York a París. Hopping, jumping, moving, popping. ¿Cómo estás, mi amor? Bien elegido esta noche. ¿Cómo estás, mi amor? Qué bueno este beat. ¿Cómo estás, mi amor? Te quiero para mí. ¿Cómo estás, mi amor? I wanna hear you say. ¿Cómo estás, mi amor? Bien elegido esta noche. ¿Cómo estás, mi amor? Qué bueno este beat. ¿Cómo estás, mi amor? Te quiero para mí, para mí, para mí, para mí, para mí, para mí. ¿Cómo estás, mi amor? ¿Cómo estás, mi amor? ¿Cómo estás, mi amor? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás, mi amor? ¿Cómo estás, mi amor? ¿Cómo estás, mi amor? ¿Cómo estás, mi amor? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás, mi amor? ¿Cómo estás, mi amor? ¿Cómo estás, mi amor? ¿Cómo estás, mi ¿Cómo estás? Bellissimo. Il y a à peine un siècle, les voyageurs qui voulaient rejoindre Barcelone arrivaient par la mer. Ils accostaient sur les quais et n'avaient plus qu'à sauter à terre. Le littoral était alors un endroit vivant et très bruyant où entre volutes d'alcool et femmes de mauvaise vie vivaient les marins, les pêcheurs, les ouvriers et les dockers. Avec le temps, les bords de mer sont tombés à l'abandon et se sont transformés en terrains vagues et en vieilles friches industrielles. Mais avec les Jeux Olympiques de 1992, le littoral a été complètement réaménagé. Depuis les JO, Barcelone s'est dotée d'un nouveau slogan, Barcelona oberta al mar, Barcelone ouverte à la mer. Et c'est vrai que la ville s'est ouverte sur la mer.
Les travaux de réaménagement ont complètement transformé le littoral. Il y a Port-Veille avec ses musées, Barceloneta avec son ambiance plus populaire et tout au bout de la promenade, le quartier olympique, moderne et très branché. Et puis tout le long, il y a les plages qui s'étendent sur 6 km. Le week-end, c'est le grand défilé des familles barcelonaises. On se balade doucement sur le sable et on s'attable entre amis dans les petits bains. Vous ne pourrez pas manquer par exemple la sculpture qu'on appelle El Pez de Oro, le poisson d'or. C'est une sculpture que l'on doit à Franck Gehry, qui représente un immense poisson. Elle a été construite avec des plaques de métal qui changent de couleur en fonction de la lumière du soleil. C'est vraiment une installation impressionnante, surtout en plein centre-ville. N'hésitez donc pas à vous réserver un peu de temps pour vous balader dans ce quartier qui est, et de loin, le plus moderne de la ville. Ici, c'est bronzette, farniente, beach volley et défilé de corps huilés le jour, restaurants, bars et discothèques la nuit. Un quartier barcelonais pour faire la fête à la mode catalane. Venga, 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 venga. Aujourd'hui, l'ancien village olympique a été transformé en quartier résidentiel de luxe. Il symbolise le vent de modernité qui souffle sur Barcelone avec ses 2 buildings qui grattent le ciel à plus de 150 mètres de haut. Oye, sí, de nuevo aquí Rodríguez para ti. ¿Tú sabes qué cosa es el tacatá? ¿Te gusta el tacatá? A mí me gusta cuando las mamitas hacen tacatá. Tacatá, bro. Dale mamacita con tu tacatá. Dale mamacita, tacatá. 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 Mira cómo dice mi tacatá. Que empiece la fiesta, tacatá. La gente bailando el tacatá. Todo el mundo gritando, tacatá. Sube el volumen de tacatá. Mueve tu culito, tacatá. También el pechito, tacatá. Román esa pieza, tacatá. Oye, para la gente que le guste el tacatá, ahora digo, ataca bro, ataca yo, el mío también. Bailando y tú bla bla bla, que se ataca yo, que basta ya. Despierta muchacho, llegó el tacatá, que a todos les gusta. Ay mamá, te veo atacado y bien sofocado, escribiendo cositas desesperado. Inventa una cosa nueva, alabao. Tacatá, bro, dale mamacita con tu tacatá, dale mamacita, tacatá, dale mamacita con tu tacatá, dale mamacita, tacatá, dale mamacita con tu tacatá. Ce sont les régions qui détiennent l'essentiel du pouvoir. Alors ok, l'Espagne est un pays avec son roi, son gouvernement et son drapeau. Mais la Catalogne, l'Aragon, l'Andalousie, le Pays Basque et les autres ont des compétences très larges. Au point qu'en Espagne, ces régions sont appelées autonomías, tout un symbole. Chaque région a plus ou moins d'autonomie et la Catalogne est l'une des régions les plus autonomes d'Espagne. Depuis 1977, la Catalogne est une communauté autonome. Elle a en charge pas moins de 33 compétences. Et il faut être honnête, mis à part l'immigration, la justice, la monnaie et l'armée, qui sont toujours des domaines qui relèvent de la compétence de l'Espagne, la Catalogne décide de tout. Pour gouverner, la Catalogne a même ses propres institutions, la Generalitat de Catalunya, qui Mira como dice mi tacatá, que empiece la fiesta, tacatá. La gente bailando el tacatá, todo el mundo gritando, tacatá. Sube el volumen de tacatá, mueve tu culito, tacatá. También el pechito.
all night. What the fuck? What the When I came to Spain and I saw people partying, I thought to myself, what the fuck? What the fuck? All day, all night, all day, all night, all night, all night. FIFA la fiesta, FIFA la noche, FIFA los... De Barcelone. Le musée d'art contemporain de Barcelone, alias MACBA, est un mariage de courbes et de lignes droites. Un savant mélange entre tradition rationaliste méditerranéenne et architecture moderne. Les étages du musée sont reliés entre eux par des passerelles où la lumière est omniprésente. Le musée abrite une collection permanente qui expose des œuvres de la deuxième partie du XXe siècle. C'est une des plus vastes et les plus impressionnantes collections d'art contemporain au monde. Dans les vastes salles blanches, on croise des toiles de Cézanne, de Jones, de Picasso ou encore de Warhol. Mamma mia, j'aime quand tu danses, ton son espagnol met l'ambiance. Apprends-moi à bouger, je serai caliente. Oh mamma mia, je ne veux que toi. On monte sur le dance floor, Lilou, make you stomp, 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 stomp. Encore, girl, tu m'as touché en plein cœur. J'aimerais sentir ta chaleur. Tu es sensuelle, tu es charnelle. Viens mamacita.
La Plaça Reial. De somptueux bâtiments néoclassiques qui côtoient des lampadaires modernistes dessinés par Gaudí. Bienvenue sur la Plaça Reial. Un lieu unique en plein cœur du Barry gothique. La Plaça Reial, ou place royale, est une très belle place carrée à l'espagnol, avec ses arcades, ses cafés et ses restaurants à l'ombre des palmiers. Ici, l'ambiance est au métissage et à la gaieté. On y croise artistes, étudiants, touristes ou encore cireurs de chaussures. Une mixité qui donne un charme indéniable à cette place qui n'en demeure pas. Mais si la Plaça Reial est réputée pour être la plus vivante de Barcelone, c'est aussi le point de ralliement nocturne de la jeunesse fêtarde. Un petit conseil, si vous passez par là le dimanche, profitez-en pour flâner autour du marché des timbres et des monnaies anciennes, avant de vous offrir un verre sous les arcades. Un pur moment de détente catalane. Cuando baila con otro, ay por ti me muero, sabe que te quiero que lo bailes para mí. Y cuando lo bailas y te das, nosotros queremos un poquito más, bailando el dembow, gozando el dembow. Dembow, ella se menea bailando el dembow. Mais cette victoire n'est que de courte durée. En 1939, après 3 ans de guerre civile, l'Espagne vit ses heures les plus sombres sous le joug de Franco, qui impose l'unité absolue de l'Espagne. Il faudra attendre 1975 et la mort de Franco pour que la Catalogne respire de nouveau et que Barcelone redevienne la capitale de l'identité catalane et le siège du Parlement catalan. En fait, Barcelone s'est toujours construite avec ce désir et cette volonté d'autonomie. Aujourd'hui, on parle même d'indépendance. La Catalogne, province indépendante, l'histoire nous le dira. Ella se menea bailando el dembow. Cuando tú lo bailas me vuelve loco, gozando el dembow, bailando el dembow. Ella se menea bailando el dembow. Cuando tú lo bailas me vuelve loco. Oye mami ven gozar el dembow, ven gozar el dembow. Ella se menea bailando el dembow. Cuando tú lo bailas me vuelve loco, bailando el dembow. Dembow, bailando el dembow, me vuelve loco. Dembow, dembow, bailando el dembow, me vuelve loco, bailando el dembow. Ay, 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 señorita. Señorita, vamos a la mar et puis danse avec moi. Quand je serai tout pour moi comme ça. Barcelone, c'est la capitale de la Catalogne, une région très dynamique et surtout très indépendante, qui refuse même parfois qu'on la considère comme espagnole. Les Catalans sont connus pour être des hommes fiers de leur identité, fiers de leur culture et fiers de leur langue.
Et ce constat ne date pas d'hier. Il semble que cette fierté et cette autonomie tant revendiquée remontent aux origines même de la ville. Car la Catalogne est une région espagnole seulement depuis le XVe siècle. Avant cette date, la Catalogne était une région indépendante qui avait sa propre législation et sa propre administration. Au IXe siècle, un homme appelé Gilfred le Velu débarque dans la région. Il veut créer sa propre province, la Catalogne. Il chasse les musulmans, implante le catholicisme et se fait nommer comte de Catalogne. C'est le premier acte d'autonomie catalane. Au XIIe siècle, le descendant du comte de Catalogne épouse la fille du roi d'Aragon. Ce mariage scelle l'union catalo-aragonaise, qui met en place un mode d'administration original basé sur la décentralisation. La région devient alors une région très puissante, tant économiquement que politiquement. C'est le début de l'âge d'or de la Catalogne. Mais à partir du XVe siècle, la tendance s'inverse et la Catalogne perd de sa puissance. En fait, deux événements marquent le déclin de la Catalogne. D'abord, c'est la fin de l'union catalo-aragonaise. C'est donc la fin de la coopération florissante qui unissait la Catalogne et l'Aragon. Et puis, au XVIIIe siècle, c'est la guerre de succession d'Espagne. Barcelone perd son autonomie et doit se soumettre à la monarchie espagnole. Mais pas question de se laisser abattre. Avec la révolution industrielle qui se profile, la Catalogne reprend du poil de la bête. On assiste au réveil de la catalanitude. Les intellectuels se mettent à écrire en catalan et donnent à cette langue, qui n'était que parlée, ses lettres de noblesse dans la littérature. Résultat, en 1931, la Catalogne obtient son statut d'autonomie.
El Barri gothique. Un labyrinthe de ruelles sombres et humides, des rues pavées et tortueuses. El Barri gothique, c'est le quartier gothique de Barcelone, un quartier historique et très ancien où on se croirait presque au Moyen-Âge. Presque, j'ai dit. Parce qu'ici, entre la ribambelle de cafés et de restaurants, difficile d'oublier l'agitation de la ville. Un quartier parfait pour déguster de succulentes tapas. Alors, laissez-vous guider par les odeurs de tortillas et de calamars frits. El Barri gothique, c'est un village médiéval en plein cœur de Barcelone. Nous sommes au XIIIe siècle. L'Empire catalan est un empire très puissant et très prospère. Barcelone attire beaucoup de négociants, de marchands et de marins. La population est de plus en plus nombreuse et les Barcelonais commencent à se sentir un peu à l'étroit. Il faut agrandir la ville. C'est comme ça que va naître El Barri gothique, le quartier gothique de Barcelone. Au centre du quartier se dresse la majestueuse cathédrale, une cathédrale gothique, il va sans dire. Et puis tout autour, il y a la Rambla, la plus célèbre avenue de la ville. Et des musées, en veux-tu, en voilà. Placettes ombragées, El Barri gothique, c'est le quartier historique de Barcelone. La cathédrale. La cathédrale, c'est un endroit pieux et austère. C'est le cœur spirituel du Barri gothique. Mais ne vous y trompez pas, la magnifique façade gothique de la cathédrale ne date en fait que du 19e siècle. Je m'explique. La construction de la cathédrale a commencé à la fin du XIIIe siècle et s'est achevée plus de 150 ans plus tard, en 1450. Enfin, achevée, presque achevée. Puisque la façade de la cathédrale ne sera en fait terminée que 400 ans plus tard, au 19e siècle. Mais rassurez-vous, la façade a été construite en suivant les plans d'origine et dans le plus grand respect du style gothique. Comme vous le verrez, la cathédrale est très bien conservée. À l'intérieur, tout est parfaitement intact et c'est magnifique. Et oui, rien n'est trop beau pour Sainte Eulalie, la sainte patronne de Barcelone. La Rambla. La plus célèbre avenue de Barcelone. Mais attention, la Rambla n'a rien à voir avec les Champs-Élysées ou la 5e avenue.
Cette avenue de 2 km bordée de palmiers serpente avec nonchalance et avec l'esprit ouvert pour saisir la douceur de vie et l'extravagance barcelonaise. Parce qu'il n'y a pas de doute, c'est bien le long de la Rambla que bat le cœur de Barcelone. Tout d'abord, il faut clarifier un point de vocabulaire. Faut-il dire la Rambla ou las Ramblas ? En fait, on peut dire les deux. Suivant l'endroit où on se trouve, la Rambla ne porte pas forcément le même nom. Ce qui fait qu'en tout, il n'y a pas une Rambla, mais 5 Ramblas. La Rambla de Canaletes, la Rambla de Santa Monica, et j'en passe. Bref, la Rambla ou las Ramblas, c'est une question de goût. D'ailleurs, en parlant de nom, sachez que le mot Rambla vient d'un mot arabe Ramla qui signifie une rivière qui s'arrête de couler pendant la saison sèche. Vous ne serez donc pas surpris d'apprendre que le tracé de la Rambla suit le tracé d'un ancien torrent. Au Moyen-Âge, ce torrent suivait les remparts de la ville, dont il reste d'ailleurs quelques vestiges. Le torrent a été asséché au XVIIIe siècle, quand la ville s'est agrandie, et une belle avenue s'est glissée dans le lit de l'ancien torrent. Pour visiter le quartier, je vous conseille de partir du bord de mer et de rejoindre la Plaça Catalunya. Une promenade idéale pour se mêler à la faune barcelonaise et croiser les artistes de rue, les cracheurs de feu et les danseurs de flamenco. Comme tout le monde, vous piétinerez la gigantesque mosaïque réalisée par Miro et qui est située en plein cœur de la Rambla. Profitez-en pour vous arrêter faire des emplettes au marché de la Boqueria, l'un des plus beaux marchés du monde. Et puis je vous propose de jeter un œil à la Plaça Real et au Palau Güell et de faire un petit crochet par le quartier du Raval, le nouveau quartier branché de Barcelone où l'on trouve notamment le musée d'art contemporain. Con un flow super violento. Le dije al DJ, mira como ella se tira. Regálame esa música que yo quiero que siga. Le dije al DJ, mira como ella se tira. Regálame esa música que yo quiero que siga. Le dije al DJ, mira como ella se tira. Regálame esa música que yo quiero que siga. Le dije al DJ, mira como ella se tira. Regálame esa música que yo quiero que siga. Me parezco en una fiesta con ambiente congelado. Digo, mire, esto no sirve, no vamos pa' otro lado. Pero cuando vi la shorty que tenía el show robado, todo se me enderezó, ya no estaba jorobado. No me digan nada para no decirme mentira. Amiguita mala para seducirme mentira. No me digan nada para no decirme mentira. Amiguita mala para seducirme mentira. Yo quiero que baile más como lo estás haciendo. Si no para me voy a subido porque es que antes estaba... Sí, si pone uno por el cambio, lo que sea, ya perdió. No, no se puede, no, aquí se sigue. No le ponga otra música que no quiero que ella pare. Para que esa mamacita espere que yo la agarre. Le dije al DJ, mira como ella se tira. Regálame esa música que yo quiero que siga. Le dije al DJ, mira como ella se tira. Regálame esa música que yo quiero que siga. Le dije al DJ, mira como ella se tira. Regálame esa música que yo quiero que siga. Le dije al DJ, mira como ella se tira. Regálame esa música que yo quiero que siga. Como que yo veo que ella quiere que la agarren, pero cuando tú la tocas se te pone mala. Ella baila sola y no le gusta que la amarren. Quiere que le den duro pero no rebala. Como que yo veo que ella quiere que la agarren, pero cuando tú la tocas se te pone mala. Ella baila sola y no le gusta que la amarren. Quiere que le den duro pero no rebala. No me digan nada para no decirme mentira. Amiguita mala para seducirme mentira. No me digan nada para no decirme mentira. Amiguita mala para
Le marché de la Boqueria. À Barcelone, un dicton populaire dit que ce qu'on ne trouve pas à la Boqueria, on ne le trouve nulle part ailleurs. La Boqueria, c'est un marché, le plus grand marché d'Europe et sans doute l'un des meilleurs au monde. L'un des plus anciens aussi, puisqu'il semble que le marché de la Boqueria existe depuis le Moyen-Âge. À cette époque, il n'y avait que des tables sur lesquelles les commerçants venaient vendre de la viande. C'était un petit marché ambulant. Aujourd'hui, le marché de la Boqueria a bien changé. Avec ses arcades et son toit métallique, c'est un marché très agréable et très vivant. 6000 mètres carrés de fruits, de légumes, de charcuterie, de viande, de poissons, de fromage et de fleurs. La Boqueria, c'est une explosion d'essence. Ici, le regard se perd au fil des étalages de couleurs et le nez se laisse chatouiller par les nombreuses épices. On ne peut s'empêcher de tâter les produits exposés. Alors, n'hésitez pas à vous perdre dans les allées couvertes en vous laissant bousculer par les mamas au cabas bien remplis. Au gré des étals, vous trouverez un choix impressionnant de spécialités catalanes. L'occasion parfaite pour déguster par exemple des anchois marinés accompagnés d'un petit verre de vin blanc bien frais au comptoir. Il n'y a qu'à vous laisser bercer par le vacarme ambiant aux tonalités méditerranéennes. Là sur le sable, on a maillon, viré nos fringues. Tout le monde bouge sur le son, le ventre à tout moment. Péter un câble, on est parti en live, allez danse avec nous mon garçon. Un fuego, a fuego. International to the star, baby. La Sagrada Familia, l'œuvre inachevée d'Antoni Gaudí. Un temple monumental, démesuré, dérangeant et souvent critiqué, qui se dresse en plein cœur d'Aleixample. On adore ou on déteste, mais on ne reste pas indifférent devant cette prouesse de pierre qui dégouline de génie. Gaudí a consacré toute sa vie à la Sagrada Familia. Tout commence avec un libraire très croyant, un certain Josep Maria Boccabella. Boccabella achète des terrains au nord de la ville. Il veut y faire construire un monument à la gloire de la Sainte Famille, c'est-à-dire un monument dédié à Jésus et à ses parents, Marie et Joseph. Il confie alors le chantier au jeune Gaudí.
Nous sommes en 1893. Gaudí a 31 ans. C'est un architecte ambitieux. Avec la Sagrada Familia, il veut construire la cathédrale du XXe siècle. Et pour y parvenir, il va y mettre toute son énergie. Pendant plus de 40 ans, Gaudí va travailler sans relâche pour réaliser son rêve. Il est complètement obsédé, il dort sur le chantier, il va même jusqu'à vendre ses affaires personnelles pour financer les travaux quand les mécènes se font plus rares. Mais en 1926, alors que Gaudí traverse la rue, peut-être en pensant au projet de sa vie, il perd la sienne, écrasé par un tramway. L'architecte génial et passionné laisse derrière lui un chantier inachevé et des plans précis pour la suite des travaux. Mais en 1936, 10 ans après sa mort, des Espagnols anarchistes détruisent toutes les maquettes et les feuilles de route laissées par Gaudí. Les nouveaux architectes vont devoir faire preuve d'imagination. Un Vladimir, por favor. Au pays de Gaudí, comme dans tous les pays, on s'amuse, on pleure, on rit. Il y a des méchants et des gentils. Il y a des salamandres de toutes les couleurs et des animaux fantastiques en mosaïque. Le pays de Gaudí, c'est le parc Güell. 2 hectares de rêve et de fantaisie situés sur la colline El Carmel, au nord de la ville. Alors, bienvenue à Gaudiland, le pays magique et merveilleux d'Antoni Gaudí. Le parc Güell, c'est un parc, non? Eh bien, pas tout à fait. En fait, le parc Güell n'était pas censé à l'origine finir en parc public. Quand en 1900, Eusebi Güell, le mécène de Gaudí, lui demande de construire le parc Güell, il ne commande pas un parc, mais une cité-jardin, une véritable ville dans la ville, sur le modèle des parcs anglais. Gaudí doit construire ici une 60aine de maisons, avec des restaurants, une école, une chapelle et même une usine. Objectif, créer un endroit reposant où la haute bourgeoisie barcelonaise pourra vivre en toute tranquillité au plus près de la nature. Gaudí se met aussitôt au travail, mais à peine a-t-il le temps de construire quelques chemins, une place, le pavillon des gardiens et une maison témoin que les subventions commencent à manquer. Et au bout de 14 ans de travaux, Gaudí doit tout arrêter. Le terrain est alors donné à la mairie de Barcelone, qui va avoir l'idée de le transformer en parc. Une salamandre? Un dragon? Un iguane? À moins que ce ne soit simplement un lézard. Peu importe. Cette bébête étrange, c'est la gardienne des lieux, le symbole du parc Güell, l'image de Barcelone. Dès l'entrée, on est comme hypnotisé par les écailles multicolores de sa carapace en céramique qui étincelle sous le soleil. Gaudí utilisait beaucoup les mosaïques de céramique et de verre. Il utilisait des petits morceaux irréguliers de céramique, les trencadís, pour recouvrir ses sculptures. C'est le cas de la salamandre, bien sûr, mais aussi du célèbre banc en forme de serpent qui est situé sur l'esplanade, au-dessus de l'entrée. Un banc multicolore que Gaudí n'a pas eu le temps de recouvrir totalement et que les architectes ont choisi de terminer en y collant des morceaux de céramique blanche. Effet salle de bain garanti. La Sala Hypostila, c'est la salle des 100 colonnes. Inutile de les compter, il n'y en a pas 100, mais seulement 86. 86 colonnes de pierre qui forment une forêt souterraine et qui étaient censées, dans les plans originaux de Gaudí, accueillir un marché couvert. Ici, on dirait que les colonnes ont poussé du sol, un peu comme des troncs d'arbres sortis de terre.
D'ailleurs, aucun des piliers n'a la même taille ni la même forme. Mais asseyez-vous quelques minutes sur ce banc serpentiforme. Celui-là même sur lequel Romain Duris embrasse fougueusement Judith Godrèche dans l'auberge espagnole. Ce banc ondulant aux formes généreuses est hyper confortable. Et oui, Gaudí avait tout prévu. Pour être sûr que l'ergonomie du banc serait parfaite, il avait demandé à un ami de se déshabiller et de s'asseoir tout nu sur le béton au corps mou. Résultat, un banc qui épouse parfaitement les courbes de votre corps. De quoi lézarder au soleil tout en admirant la somptueuse vue que l'on a de là-haut sur toute la ville de Barcelone. A gente não se causa de ser criança. E a gente canta, e a gente dança, e a gente brinca na festa da praia. Vem dançar, balançar, deixa o ritmo te levar. Vem dançar, balançar e todo mundo vai cantar. Todo dia canta. Estamos a la orden. Papi Sánchez. Díselo, chava. Yeah, yo. Chava Khan again. Papi Sánchez, yo. Mira cómo lo vamos a decir. Digo bien, llegaron los que van a encender. Lo que ponen a todas las chicas a mover. En este ritmo tenemos el poder. Chava Khan, Papi Sánchez, juntos mi friend. Llegaron los que van a encender. Lo que ponen a todas las chicas a mover. En este ritmo tenemos el poder. Chava Khan, Papi Sánchez, juntos mi friend. Hay que llorar, que la vida es un carnaval y las penas se van cantando. Hay que llorar, que la vida es un carnaval y las penas se van cantando. Hay que llorar, que la vida es un carnaval y las penas se van cantando. L'Eixample, c'est le quartier économique de Barcelone, un vaste quartier commercial et résidentiel très élégant. Ici, le modernisme de Antoni Gaudí, de Lluís Domènech i Montaner et de Josep Puig i Cadafalch s'affiche le long des larges avenues. Un quartier très luxueux où vous croiserez hôtels, restaurants de luxe, hommes d'affaires avec un journal catalan sous le bras ou encore touristes chinois avec des sacs griffés à leurs poignets. Todo aquel que piense que la vida es desigual tiene que saber que no es así, que la vida es una hermosura y hay que vivirla. Todo aquel que piensa que está solo y que está mal tiene que saber que no es así, que en la vida no hay nadie solo, siempre hay alguien. Hay que llorar, que la vida es un carnaval y las penas se van cantando. Hay que llorar, que la vida es un carnaval. ¡Muchilanga! Le quartier d'El Raval serait-il devenu le centre alternatif de Barcelone? On dirait bien. Cet ancien quartier, autrefois chasse gardée des artistes, des prostituées et des marins, n'a plus rien du ghetto explosif et malfamé que l'on surnommait il y a encore une dizaine d'années El Barri Chino, le quartier chaud. Une véritable métamorphose. Si El Raval conserve encore des petits airs de bohème, un vent de modernité semble s'y être bel et bien installé. Inventan parenilles, se ha formado una cabancola, pan con hielo, mostaza con café. L'ancien faubourg d'El Raval est devenu un lieu branché et très tendance, surtout depuis l'ouverture dans le quartier du musée d'art contemporain de Barcelone, qui abrite une impressionnante collection de tableaux dans un endroit pour le moins surprenant. El Raval, c'est un quartier très contrasté, à la fois très moderne et très populaire. Dans les petites ruelles aux peintures écaillées se côtoient des supérettes surannées, des galeries d'art et des boutiques insolites. Ici se pressent les touristes et la jeunesse branchée de Barcelone, un haut lieu du multiculturalisme et de l'intégration à la catalane, un concentré de vie barcelonaise.
La colline de Montjuic, c'est un immense parc qui se dresse à plus de 200 mètres au-dessus de la mer. On ne sait pas très bien quelle est l'origine du mot Montjuic. Pour certains, le nom viendrait du mont Jovis, un temple qui aurait été construit par les Romains à l'époque où Barcelone était encore soumise à la puissance de Rome. ¡Muchilanga!